argol hisina sukaaɓe jeyaaɓe ɓen ka axe de la démocratie. Ɗum ɗon kadi ko wi'ugol alhamdulillahi rabbil alamin. Fii honɗum? En, ɓen sukaaɓe ɗon, ko sukaaɓe anndanɗaa hoore maa, ko wonɓe déterminé, sukaaɓe wonɓe normal, sukaaɓe tawɓe ko ɗon jeyaa. Hannde so en ƴetti wano Baaba Alimu Bari, on ko Pita jeyaa. So en ƴetti Mammadu Julde, on ko Dalaba jeyaa. E sukaaɓe goo ɓe mi waawataa on sitande, ɓen hannde dogaali Conakry. Ɓen ɗon fof no fanɗi mo yaali maison centrale. Ɓen ɗon fof no fanɗi mo piyaaka. Ɓen ɗon fof no fanɗi mo miñiraawo mum waraaka. Ɓen ko ɗon woni, ko ɗon ɓe heɓaa, ko ɗon ɓe njanɗi, ɓe meeɗaa dogude ɗon. Donc, soyez conscient, parce que si tawi hannde on sikki ɗon waawi wonde gaño Mamadi Doumbouya, ɗum ko fenaande. Parce que yennuɗo Mamadi Doumbouya ɗum sansintaa mo. Appréciɗo Mamadi Doumbouya ɗum sansintaa mo. Supportuɗo Mamadi Doumbouya on supporta ɗum sansintaa mo. Donc, ko honno duwa ɗon faamude hannde, menen objectif amen on, ko fii ta commune de Ratoma on waɗe ko feƴƴi kon. Jooni non, ay ɓe anndi ɗum ɗon ko no baarude intérêtji maɓɓe ɗin, hino ko ɓe faalaa rewrude. Min lanndeeɓe, fewndo mi woolayno fii maɓɓe, ko jel ɓe yoɓimmi. Ko jel ɓe yoɓimmi. Ɓiya yinkoy no sortoo ɗoo. No waɗiri nii, no waɗiri nii. Min mi accaaka e ɗum. Parce que min ko ɗum hatta mi toro, ko ɗum hatta mi yaha ka goɗɗo, ko ɗum hatta mi lanndo besoin. Min mi haajaaka e service hay gooto. Min naa mi communicantjo UFDG go, min ko président Cellou Dalein e acte makko noble, min ko ɗum mi jokkunoo. Hannde si président Cellou Dalein hewti la Guinée, mi tawi ko watta kon no welammi, je le fais. Min lannde hannde si mi yahi e fédération. Ɓe wonɓe innde ɗo wo ko fulɓe Fuuta waɗu maa ko wonɗaa kon. Onon fof kon blogueur ɓe. Haɗi wonon ko mi woni kon. Hay wonon ko mi woni kon min. Mais c'est simple. Ɗon waɗde vidéoji, mi waɗde vidéoji. On fof mon ko téléphoneji marɗo. Naa mi ben mon. Ko barki kin ɓurdi. Si barki ɓurdi no seedi. Faamine? Min ko nenan du'a ni lan he. No gasa non, huɗaaɓe buy no ɗo ɓe alaa barki neene maɓɓe. Parce que tagaaɗo fof kala ko jokki, si tawi tun barki alaa, anndu on tigi sonjoto, letto, tampa. Min, mi wanaa goɗɗo waɗi mi ko mi woni kon. Onon ɗo buy e mon ko onon fuɗɗodi waɗugol vidéoji. Mais on abandonino. Hiɗen anndi ko honno woni vrai, ko honno woni fenaande. Donc, naa yo on faamin ɗo, c'est un petit mignette waɗi lan ko mi woni kon. Non, min ko min woni leader on. Parce que si mi waɗaano, an a ndaartaano lan. Donc, soyez conscient. Mi woodi yimɓe innuɓe mi jannga, min ko kamɓe janngi yo min yahu. Ɓe yahi ɓe taɓɓe tawi kamɓe woni faux. On faami? E ɗum ɗon kadi feƴƴi, min kala ko gerɗum. On annday min naa en dartoduɓe. Kadi miɗo toro, mi jeeja. Kala faalaaɗo désabonnagol, ta on tigi ga hay ta sonjo hoore mum. Sa désabonnike, mi toro ma, mi jeeja ma kadi, ya bloku. Hara a yi'ataa lan few. Haa non ndaara sabu ɗum ɗon si aɗa e paykun saare ñaama, ma voyage, ma waalo, ma ronka waɗugol ko faalaa. Si tawi ɗa anndi ka ɓii bemma, ɗa hooli, ɗa tawa e ko contribuer e vie paykun saare. S'il te plaît, si tawi ko mi watta kon welataa ma, désabonné am, yaa mi ɗaɓɓite. Min na yaaru wonden. Ma min na yaa wallan goɗɗum. Ka annduɗaa ɗon, mi meeɗaa kontude e ma. Woni ngurndan, woni mayde. Sa désabonnike kadi, ça m'est égal. Ɗum haɗataa goongaaji an ɗi woole. Min no waɗi on ɓe ƴettude vidéoji an hara na e compte an ɓe woni waɗde. Ɓe yaa ɓe posta ɗi. Yimɓe ɓen ndaara. Donc no fof no woodi. Donc les gens doivent avoir la conscience tranquille. Taw maapo. Min mi wonaa mone mo. Hannde objectif on ko fii dandugol yimɓe men ɓen. Dandugol yimɓe men ɓen fii ta ɓe ware. Ko ɗum non taw woni premier acte on. Hannde ɓawto ka Maggu waɗi conférence de presse on, Mamadi Doumbouya, mi haalani on min mi suuɗoraa. Min lobbying an on ka Palais Mohammed V. Ɗum ɗo non na blogueurjo guinéenjo kadi fof koye mari ɗum. Heɓugol lobbying au niveau de la présidence. Il faut que ça soit clair. Min mi suuɗoraa, hein. Min lobbying an on, c'est au niveau de la présidence. Ko ɓen mi mardi yewtere. Ko ɓen mi mardi programme. Fii dandugol valeurji ɗi mi faalaa defandude ɗin. On faami, ça c'est quelque chose de clair. Kadi na innugol no naatiri ni, no yaltiri ni, menen, non. Moi, je fais pas ça. Moi, je suis pas en cachette. Hannde kala lanɗo waɗaaɗo barki, noddita influenceurɓe leydi mun ndin, wi'a ko honɗum faalaɗon, ko honɗum miijiɗon, ko honɗum faalaɗon yo yimɓe ɓen waɗane. Ko menen anndi ɗum, ɗum ko rôle amen. Na ɗon sikkude min kon puyɗo. Na ɗon sikkude min kon feetuɗo. Awa habbe non ko woni kon arde. Min na mi yeeyeteeɗo de. Min na marchandise. Ɗum waɗi si min ɗo, restez cool. Kono maapi, parce que kono woni innugol, yii, o yehi, o yahaali, naatiri ni, min miɗo asimi. Min mi haajaaka de. Wari mi wata wonde mi jalal, min mi haajaaka e ɗum ko yimɓe wowlata. Moi, je m'en fous de ça. Min mi yennino neene woɓɓe. Si neene an yennaama, kon mi seytinanta. Hay fus, ko minnata alhamdulillahi rabbil alamin. Ko yo biro a yaafo. Donc, si baaben an yennaama kadi, mi yennino baaben woɓɓe goo. Donc, si tawi kadi welaali baaben, ɓe ayinde nan ɓiɗɗo maɓɓe, wiyo ɓe dade, ɗum c'est de rien. Donc, terte ɗum, na solution non. So yenniɗo haa ko arta ɗum na tawon ka palais. So on yenniɗo haa kan, c'est-à-dire kala ko gerɗa ɗo, a tawi goɗɗo waɗino ɗum ɓurma. Ɓe holli ka aduna, bonɗo needi ɓurata Tupac Shakur. Kanko tigi o yawno haa o refeeri. Donc, ɗum ko huunde wonde clair, na yenndindiro haalduɗen, c'est une idée très claire. Donc, ko mi toroto jama on, yo ɓe adhéru e ko wiyetee comme MAG avant que ça soit trop tard. E on MAG ɗon, ɗum no wayi o alliance Diomaye e Bassirou président. Hannde non buy faamata, kono wallahi ñande ɓe waɗi ɗo partiji politique ɗin dissoudre, ko nden ñande kadi yaltoton feson. Ay onon toujours, on sikkay ko ñande guriwal bare ne'etee. Tagaaɗo, so o golliraali hakkille makko ɗen, o sonjay ɓandu makko ndun. A nanu ɗum si mi aynani on. Tagaaɗo no duwa heɓugol ko wiyetee kon idée conscience. Mi haalani on duuɓi 3 e lebbi ɗen gerdude e Mamadi Doumbouya. Wi'uɗen ɗum ɗo wata continuede. En wata jaɓande Alpha Condé yo waru en duuɓi 3, e duuɓi 11. Hein? Sans justice. Innen ko Alpha Condé koppereten. Fii yo Alpha Condé kadi artu laamu rewna en ka woowi ɗon. Wi'uɗen ɗum ɗon gasata. Rappeluɗen wi'uɗen ɓe heeyi. Wata en jaɓu ɓe waddindira en e Mamadi Doumbouya pour avoir leurs intérêts personnels. Voilà, maintenant je vous parle pourquoi on a créé MAG. Parce que no woodi yimɓe ɓe faama. No woodi yimɓe ɓe naƴay tun ɓe ukko, parce que esprit on no fanɗi, c'est esprit bas. Maintenant je vous explique. Ko honɗum waɗi sabu men créé MAG. MAG ko mojobere taw, tawa e nde sukaaɓe ɓen fof no tawa. Kala leader jo wonɗo Conakry. Min naalde anndi no woodi militant lax, no woodi wonɓe lax. Ça, y a tout ça. Peut-être y a des militants. Et y a des sympathisants de l'axe. Je comprends tout ça. Mais pourquoi? Onon ko woni on faamaali, hari no woodi wonɓe yahude njulora e innde l'axe. Onon on anndaa ɗum. Mais ça, c'est entre les intègres. Annduɓe ɓen. Ɓen ɗon anndi hannde ɗum gasata. Parce que no anndi alaa ko alaa hoore. On laamotaako, laametaake, ɗum ko fenaande. On laamotaako, laametaako fenaande. Ɗum c'est quelque chose de anormal. L'axe, har no woodi ministre ɓe wi'uɓe o kamɓe kuwaafi ɗon. L'axe, har no woodi yimɓe wi'uɓe wo ko kamɓe jeyaa ɗon. L'axe woodi hay tawaaɓe membre ɓe CNRD wi'uɓe kamɓe kuwaafi ɗon. Min mi wi'i ɗum ko fenaande. Jogitiiɓe l'axe ɓen, jeyaaɓe ɗon ɓen, wonɓe e nden mojobere ɗon, ko MAG. Jooni non, kala ko senndetee e fee laamu ngun, ko maa ɓen sukaaɓe ɗon impliqué. Min mi sikkuno ko laamu wonɗen ɗaɓɓude, wanaa wonugol gaño laamu tun. Je pense que les gens, mi sikkuno Pullo Fuuta ko laamu faala, wanaa piirudugol e laamu. Min non, si tawii ko piirudugol e laamu onon faala ɗon, wanaa laamu faala ɗon, min en gollidata. Ɗum naa fenaande non. Donc, voilà ce qu'il y a. Enen ko laamu faalaɗen de, wanaa laameede. Laamu men ngon ko honɗum? E terte la noddugol, parce que min mi faalaaka ɗin conseil ji mon fenaandeeji. Allez vous faire foutre. Si ɗon faalaa mo waajo ɗon, waaje neene mon e ben mon, alaa ɗon mo alaa ɓiɗɗo. On faami ka? Min ta gooto waajo lan. Kala mo, min ko mi majeur. Min miɗo anndi ko mi faalaa. Min si on anndaa ko faala ɗon, min miɗo anndi ko mi faalaa. Parce que je connais de quoi je suis capable. Merci beaucoup, les gars qui me suivent à côté de l'États-Unis. Tapotez au maximum possible. Mi yiɗaa dérangugol voisin ɓe. Mi hawjiino hootugol kanka. Geetooru an ara ko ɗon mi tappata live ji an ɗin. Ɓottere ben kullun kun. Min si mi yi'i woɓɓe no wowlaare lan kirɗaaɓe. Billahi wallahi tallahi. Hakkunde Allah, o non deddiye. Si mi yi'i woɓɓe mon no wowla ɗo no inna Payku Saare ko kaari waɗuma Allah kirɗama. Billahi wallahi tallahi. Hakkunde Allah. Min mi towna e junngo e alaa mo mi ñaamani. Alaa beppidaaɗo e aduna ɗo mo Payku Saare ñaamani 100 francs. Si on tigi no woodano, yo on tigi présente. Alaa. Min naami on de. Min naami on neɗɗo. Min alaa. Ko kaari waɗuma kaari, min ni on beppo, on fene. Si tawi ko kaari waɗi lan kaari, yo iwi ka page an haa mi ronka wonde min ko mi woni kon. Min ko Allah mi hoolori. Seul Dieu. Alla gooto, na Alla ɗiɗo de. Min mi yennindirta non e mon, ɗon mari ko soofina on. Ay Mamadi Dumbuya, si tawi kon worɓe, ɗon hooli, ɗon foori, tippe Conakry. Are Conakry. Duuɓi 3 e lebbi 3 mo laamii ɗon haani fuu so sina haala wii, "Ii, il va se dégager," on beppu, on wata ittude Dumbuya. Na onon woni Alla, na onon lammini mo. Ko ɗum woni on yiɗaa nande. Keɗon sikkude men, men suumana on nden fenaande mon. Yimɓe fenooɓe. Kono woni vrai malhonnête parce que hiɗon faala fenande jama on. Mais no hannde kay ɗo fenaande ala. Hannde kadi a waɗay men yi'a. A waɗay haa men annda ko ɗum ɗo woni clair. A waɗiray no Dumbuya waɗiri non, men aha, no kaari no kelɗi. No kaari ko ngaari. Kaari no suusi reedu. Minen ko ɗum men lanndi. Na harugol ɗo, faamina kañum ko activiste. Ko paykun saare marɗon ko hollon ɗo mari hunduko. He, kon ɗon foofi on no. Pikon pepperiiɓe yimɓe. Poro. On ɗo yurmi. On ɗo yurmi, billahi, wallahi, tallahi. Onon ko paykun saare marɗon ko hollon ɗo mari hunduko. Ko ɗum anndirta pullo fuu tawi laamu no wawa Afrique e Hollande. No yurmi ha. Hakkunde Allah, parce que ɓe gerata ka geretee ton. Ɓe gerata fewndo duwa gereede. Sino goɗɗo no duwa faamude. Ko an e hombo piirata, ko an e hombo gerdata, ko an e hombo yeddondirta, ko an e hombo wattindirta classe. E a waɗa ɗon feetiye. Onon on susta Dumbuya, on susta Mara Kamara, on susta Jeba Jagite. Mi alana on ɗo ta Usmaani Gawal no wolani on haala, hay gooto ala wolde fii ɗon. Non, wallahi mi heɓi oto mi ƴawnete dehors ton grand. Billahi, billahi tallahi, si mi heɓi oto, mi aray mi sonana ma ɗum waɗa pip, pip, pip. Min si mi heɓi ɗo Range Rover wal, naafiki dartaako yeeso am, mi rewnay ngal e hoore ma. Min ñande kala mi hendi oto, min naa ko yimɓe ɓen doginta ko, min mi doginay oto an on e hoore becce yimɓe ɓen les aigris. Ehe. Mi haalana on ɗum de, min ñande kala gerɗon ɗo, haa mi heɓi oto wal. E, aray on soofi dama, parce que on ɓuttinta. Ñande gerɗon, haa mi heɓi otowal ɗo. E, ñande wol ɗo, yalane lan ɗo oto. So on geri ɗo, haa mi heɓi otowal, min naa ko ɓe heɓi otooje ko, min otowal an ngal, hay ngal ɗaanotaako, tanke ngal huɓɓi ngal dogude. Donc, laissez tomber. Mi haalani on, minen ko min fuɗɗi doginde oto, woɓɓe mon hari neene mum jombaaka. Menen, surtout dow min, ko mi fuɗɗi doginde oto, hari woɓɓe mon, menen meɗen ɓuri matériel. Min on mo yiɗo yeeso mon ɗo, ko min woni important. Na goɗɗo goo. Faami? Donc, ɓen ɓe yi'oton ɗon fof, tous les blogueurs là qui parlent, ɓe fof maɓɓe ɓe wallinay. Hakkunde Allah. Yimɓe ɓe accay ɓe ndaarugol kadi. Ça, je vous dis ça. On faami? Ça, je vous dis ça aujourd'hui. Rappelez-vous. Ɓe fankiray ma, ɓe fankina ɓe no Aliou Ba fankiri non. Mi haalana on kadi hannde. Anndi goonga no muusi. Réalité no satti ka. Min ni, mo dartike Dumbuya, jaɓaali wonugol ɓaawo magga. Min naali de a wonata Europe ma Amérique. Kono sa tippi Lagine, hakkunde e Allah ɓe majjinirte, no ɓe majjiniri non foninke men nge, jam waalo tallo. Mono huti ɗum, mono huti ko mi woli kon ɗo, ta julɗo juulan fure. Mamadi Dumbuya, o ŋayni mo, o ŋandaa mo. Mi fillitoo kadi. Min ni kala sikkuɗo. Min ko ɗum waɗi min ni si tawi kon activiste ɓe, maa kon blogueur ɓe, maa ɗon mari haala, yalte yennindiro tippon Conakry. Mi sikki onon ɗo fof suusuɓe reedu ɓen ɗo e ɓiɓɓe worɓe ɓen. Alaa ɓurɗo foninke men nge ka. Foninke men nge, hannde honto woni? Gooto anndaa. Billo Ba, honto woni? Gooto anndaa. Habibu Marwan, honto woni? Gooto anndaa. Et d'autres ɓen waawataa situde. Mi wi'i mo dartike Mamadi Doumbouya e nde hitaande 2025. Hara wanaa e hoore ɓuttu, e hoore pottal. Wallahi, billahi, tallahi. Min naal de a wonata Sénégal ma dans les pays limitrophes, hein. Mais sa tippi la Guinée, ɓe hollete ko fuɗata si setta. Ɗum hiɗon anndi ɗum, min miɗo anndi ɗum. Ko jottoɗon ɗo, wi'on, "Kaari sansi, ñe, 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 ñe." Enele men tewi. Men tewi e menen na men babbi. Menen na men babbi de. Hay leader on dogi. Ɗum ɗon on susta wolde. Leader ɓe waɗi paɗa. Ɓe wi, "E si lan ɗon dogi mbatula o wiiray?" Menen men dogay ye. Men dogata. Men dogay letti. Enen ɗe yurmi. Doguɗen Seeku Tuure. Ɗo kadi ɓe faala waɗugol topo fii yo men dogu Dumbuya. Ɗum ko fenaande. Ko nii baabiraaɓe men manipilira, dogina laamu Seeku Tuure perduɗen fop. Tan laamu Seeku Tuure. Ko nii baabiraaɓe men hulɓinira, doginira leydi ndin, yaltina. Tawi hay gooto alaa ton. Ɓe waɗi laamu maɓɓe ngun, tawi goɗɗo wata impliquagol. Min mi on wata en ƴettu général, non, jooni ko Alhaji Mamadi Doumbouya. Ko non El Hadj Mamadi Doumbouya, tawi ƴettu ɓe gaño. E on ɓuran cekkinde. El Hadj Mamadi Doumbouya, en wata ɓe ƴettude gaño fewndo ɗo, ka leydi fewndi ɗo. Ɗum yo welu mo mettata. El Hadj Mamadi Doumbouya, men wata mo dogude. El Hadj Mamadi Doumbouya, men wata mo dartaade fewndo ɗo. E Alhaji Mamadi Doumbouya yahi Makka. No faala men waɗande simandu. Na ɗum fii yo ɓuttu. Ko mo ɓi babba daroto à pied. Oɗo sikkude min ko mi huɗaaɗo le. Oɗo sikkude fii mo min ɓe waray la, min ɓe warta la. Min mi buyinaama ko mi buyintee ko. Ande mi haala. Wallahi ɗo yurmaami, si mi ko eɓɓoto waɗugol ko wonde mi jalay hara la kirɗa, parce que ɗo yurmi. No yurmi ha, mi wiya hiɗon ngula, hiɗon sonka. Yee, waɗirni, mi on ko mandaaki la. Nami Asile King de, mi namtortoɗo de. Marmaay mon, nde fenaande mon. Terte ɗum. Yalte e nde fenaande mon. Min Ay, ɓe haɓɓiti, ɓe perturbi e vidéo la bon. S'il vous plaît, tapotez, ɓe noddude lan, tapotez, likez. Yiɗuɓe lan ɓen. Ɓe ni on ndaarata lan ka. Wallahi on ndaaray lan. Min on ndaaray lan, parce que min naa mi gaño mum. He, ko andirton non he. Woɓɓe no boni. Ƴettuɓe vidéo ji an. Waɗi e page ji mum haa ɓe heɓi abonné. Hannde ko ɓen faala wattude ay, wongol ayɓe am. Min naa mi gaño mum. Wallahi utiliser vidéo, onon tigi ɗon anndi, miɗo waawi signalude page ji mon ɗin, kono mi watta. Kono hannde, on faami, hannde, ko onon faalaa mi ƴettude gaño. Kono mi bonni on. Kono mi waɗi on. Woɓɓe noy na yenni Cellou Dalein. Mi yenni Cellou Dalein, mi wii mo honɗum? Mi wii mo honɗum? Mi wii président Cellou Dalein honɗum? Kadi mi haalna on. Dakar ɗon. Min aduna on fof no aanini mi sina fii Dakar. Min hay nokku aanina lan. Marok ɗo, sa yii yimɓe ɓen ɗo, annday no yurmi. Haa hannde blogueur jo araldi ɗo taw. Yahi hay ka ɓaleeɓe ɓen woni. Yahi ɗaɓɓiti siɓɓe mum ɓen. Yahi ɓattiiɓe. Mi pay koy goo no waɗa ɗo vidéo ji no woola. D'ailleurs, on duwa weltaade parce que min bete mi ari fee mon ko artiste ɓe njelo Guinée ɓe ari ɗo. Est-ce que hannde ɓe yahi ka won ɗon ton? Hein? Ko joueur ɓe Guinée njelo ari ɗo. Hannde ɓe yahi ka won ɗon ton? Hein? Ko blogueur ɓe njelo woni rewde ɗo, Marok ɗo feƴƴa. Hannde goɗɗo yahi ka won ɗon ton? Min ay ɗon yurmanmi, kon siɓɓe an. Ko ɗum waɗi si mi yahi ka wonno ɗon ton, ma min mi hajaaka e ɗum. Kono min kala ka siɗɗo an woni, si mi ari mi tawiima, hay si ko 100 francs mi mari, ma 200, mi wallete. Parce que miɗo anndi ko yalti ma kon ka ma. Hiɗa yurma lan. Miɗo waawno arde ɗo, mi jokka haa jon, haray mi sokka juuɗe mon. Parce que naa en neene gooto, naa en baaba gooto. Kono tawi kon ko en ƴiiƴan, ko en wonki, ko en huunde wootere. En fow men, ko huunde wootere wonɗen piirande. Min ko ɗum tun mi yaari ka wonɗon ɗon. Mi woɓɓe no waɗa vidéo ji no inna. He si min nangi mo, min wara, min o wata lan warde. Ɗon mari ko warata on kon. Si grillage ji ɗin waraali ma, won ndiyan ɗan warete. Ko ɗum taw duwanɗa waɗde ka conscience ma. Annda ko on gere arɗa. Min naa min addu ma Marok goy. Ko mi tori Allah non, Allah ta maayu ka ndiyan ɗon. Ko mi tori Allah, Allah ko ya naatu. Mi kadi paykoy goo naatu koy no waɗi vidéo ji labaaɗi no yelo. E paykun saare, e o boosi, ɗum fof no foti. Fijen jalen, annditen ko aduna nii. Mais ko non waalanii may de, min, parce que min Allah no yiɗi mi, e. Min Allah no yiɗi mi, ngol laawol ngol jokkuɗon ɗo, miɗo anndi ngol. Miɗo anndi letta kan, miɗo anndi sonja on. Buye mon no faalaa e waɗude e vidéo ji fii yimɓe ɓe yo découvre on. No yurmi. Parce que laamu ngun no abandoni on, siɓɓe mon ɓen no abandoni on, ko onon tun. Min e waata gerdude. Donc, ittee ɗum e hakkille mon. So on jaɓi, so on jaɓaali, so on jon hoore mon, parce que min, so yii miɗo yaa ɓatto, miɗo waawno arde ɗo. Mi ay goɗɗo ɓatti lan, min na dégage, parce que fuu sala hakkunde men. Mi anndaa ma anndaa lan. Mais si mi yii on, ko yurmende, ono ɓe on ɓe lan noddude hersataane. Si mi yii on haray ɗon yurmanmi ka ɓernde an. Wallahi, si mi hannde ɗo suka pullo no seppa ɗo, no watti conci tuunuɗi. Ko wooɗatan mi wo ko ɓortagol ko mi watti kon mi jonne. Billahi wallahi tallahi. Hannde si ɗa marno 1 milliard, mi senditanayno ɗo woɓɓe, mi yoɓana woɓɓe ay ɓe yaha. Ça, c'est mon intention. Kono mi wata wonande mon e goɗɗo. Si miɗo waɗa koye, mais mi fela on, enfin. Min na hakkille gooto jogiɗen. Parce que ɗon yurmude lan. Min ni on artiste, hay joueur ɓe ari ɗo. Joueur ɓe ari ɗo, ɓe yahi ɓe ndaari on ka wonɗon ton. Ko hay blogueur ɓe goo yii on ɗo, haray ɓe iññini on, ɓe tami kine ɗen. Onon ɗum no fof on yiyata. Min hay ko mi siɗɗo mon, hiɗon yurma lan, mi ari tun, mi yahi ka wonɗon ton, woɓɓe men yiidi, woɓɓe men yiidaali. E mi yii kadi sukaaɓe buy, hari no faalaa men ɓattondir, men waɗa fotooji. Tawi no yurmi, no satti e an. Ni no, ɓe ɗo mérita ɗum. Si mi woɓɓe goo no waɗa ɗo vidéo, no inna. Ii, min nangiima. Awa, miɗo ɗo. Miɗo Marok ɗo. Si tawi ɗon hooli de, ko wonɗon kon wolde na fenaande. Noddee lan yiiden. Ko min ɓuri on wonde Asma Boy. Ana araf Libya, araf Maroc, ana araf. He, min ko min woni vrai Ali Baba. Si ɗon anndi non, lande. Min no woodi payle an bozuɗe free, annduɓe lan, anndi kadi vrai yaagal an ngal. Anndi sa annda neɗɗo, mi yiyay ɗo buy no wola fiya, onon annda lan koy. Min na duuɓi 10 mi mari de, moi j'ai pas l'âge de 20 ans. Moi bientôt j'ai mes 30 ans. Min ko mi tappuɗo, na, min miɗo ɓuri on boksude. Menen ɓe fewndo min fuɗɗi kon ko on ɗo waɗde ɗon hari on susta rewde e laawol ngol mi rewata ngol. Terte ɗum ko piiji sama kalaaji non. Min, ko mi tori Allah, kala hewtuɗo ɗo, Allah waɗi a nangaaka wano Algérie walla Maroc, ma no de ma ɗum, ma wano Libye ko nantata e mum, sa hewti ɗo, ko mi tori Allah, ko yo Allah hisine naata. Ka fokkutuɗaa ton, heɓa ko faalaɗaa kon. Ɓe kadi wonɓe waɗde vidéoji fow, yewta fii ko moƴƴi. Bon, je vous remercie, que Dieu vous protège. Monanii ɓen, ɓen Allah yo Allah hollindiren e maɓɓe. O faami? O faami? Yo Allah on hollindiren e maɓɓe. Ko ɗum ɗon woni ko ɗum. Oɗo aller insulter au palais mon médecin, c'est pas bon, pas comme ça. Laissez tomber. Bon, je vous informe maintenant des infos très claires. Et cette vidéo quand même, je comprends que yimɓe ɓen no faamude. Yimɓe ɓen no faamude fota fota. Faamugol ngol wanaa yendindiro. Hannde, ko toriɗen jamaa on. Wata jamaa on ƴettu Mamadi Doumbouya gaño, fii no daɗiren, dandiren, haa heɓen elan. Si tawii hiɗon nana. Mamadi Doumbouya oo ɗoo, gere ittataa mo. Mamadi Doumbouya e Paul Kagame, ɓe beppinay kala mo ɓe faalaa Afrik ɗoo, ɓe jaɓa goɗɗo wolta. On yii Paul Kagame, ko o woni waɗde kon Congo Kinshasa ka. Mo beppinde ɓe ɗo. Alentour on ɗon fop. Alentour on ɗon fof no sutii goɗɗo wolta. Mamadi Doumbouya ko doy tun gaynata mo. Gere gaynata Mamadi Doumbouya. Kala opposantjo, ma ɗaɓɓoowo laamu, ma wowloowo fii Lagine, si inni dartoto Mamadi Doumbouya, ɓe piyete haa ɓe ware. A nan ɗum sino en amma. Mi anndaa si tawi ɗum no woni ka hakkille ma. Seedi ɗum ko goonga. Le 6 janvier, e wino ta jama o yaltu manifesto fii force vive on ka. Woɓɓe siki ko sama kala. Min na haala blogueur mi wolta, hein. Min na haala amateur mi wolta. Min na ko yimɓe ɓe faala nande ko mi wolanta ɓe. Ko mi andi kon, ko ɗum ɗo woni arde, ko ɗum ɗo woni arde. Hande, hande, mo hewti Conakry. Anday ko woni kon haalde. Onon ɗo fof wonɓe innde ɗo Cellou Dalein ou la morte. On fenay. Cellou Dalein suudu makko ndu liɓaama ɗo, ari on to wonɗo. Ay ko non o waɗde. Cellou Dalein raɗaama Lagine. Ari on to wonɗo. Mi landi on ton parce que ko piiji laaɓuɗi. Andi ko mbo wolanton fii mon. Ko yimɓe ɓe anndaa on. En wii ɗo Aliou Ba ou la morte, on to Aliou Ba. Ɗum na andi, andi o wata ƴettude ɗo titre mo on jogaaki. Ça c'est clair. Aliou Ba hande mo ka prison. En inno ɗo Aliou Ba ou la morte, tawɗen ko fenaande. Donc min ko ɓuri la yurbude e mon. C'est-à-dire hay ko wonɗon kon wolde, ka hunduko tun wonɗon wolde. Ɗum no yurmi. No yurmi vrai. E terte ɗum, terte waɗugo, nadde, andi ko duwa ɗo faamude. Nous sommes plus dans l'année 2020. O faami? Na ɗum wona ɗe wolde. Hande ko fewndiɗen ko 2025. En duwaaka wonude yimɓe tawɓe ko yimɓe ɓe wona dans les principes, dans des trucs tawooji nafata en, nafa yimɓe men ɓen, hara toujours ko dans les conséquences. Ɗum ɗon ko yo jama on accu. Si ɗo, jooni non na menen ngo innata yo on accu. On faami? Combat men on ka MAG, haray fow no noddita adeerugol. Tawe fewjode avant que ça soit trop tard. Min mi haalani on Paykun Saare ko lanɗo, laamotooɗo. On huti ɗum koy? Mi haalan non ɗum non koy 2020. Min on Paykun Saare o laamoto. Ay, min ko mi tawɗo laamu ka nano e ñaamo, hirnaange e furnaange. Min ko mi laamotooɗo. Goɗɗo alaa feere ɗum. Ɗum kay non naa fii goɗɗo. C'est pour les vrais hommes intègres. Menen men jokkataa fure. Ɓiɗɗo gorko, so wowli ko aduna on jentotoo, wanaa kulle ɗen. Ɓiɗɗo gorko ɗaɓɓoowo laamu no duwa waɗde Ousmane Sonko maa Poutine. Hara sa wowli nanoto. Min ay men waɗi MAG, men gayni. Na Mamadi Doumbouya inni apprécie, il a approuvé hannde Mamadi Doumbouya e maɓɓe on no Premier ministre on Ibrahima Khalil Condé e MAG on jooɗodi. Parce que mo anndi ko Paykun Saare woni ko wowli. Paykun Saare wowli fii huunde ko mokobaaɓe leydi ndin jentotoo. Na enteɗen de, wanaa paykoy koy. Parce que kanko Ibrahima Khalil Condé o anndi goonga wowlaama. O anndi hannde kadi gooto waawataa arde wara goɗɗo ka axe ɗon, ɗum c'est fini. Kanko Ibrahima Khalil Condé, kono woni ko o yewti. O wi'i o weltike. Men haalani mo hannde kadi men yiɗaa yi'ugol pick-up wal au niveau de l'axe. Men yiɗaa yi'ugol police no ara waɗa ɗon pagaille. Hannde kadi men ronki yo miranji neeniraaɓe amen dampe. Hannde kadi men ronki yi'ugol miññiraawo amen no felliree wa colum. Ɗum lanni. O wi'i, ok. Mi nani. Ba Wuri. O wowluno hannde, haa o faalaa wullude. Haa o faalaa fesude. Parce que o anndi, way. O anndi no ɓiɓɓe worɓe arɓe inni mo, ee, hannde kay ɗo wartindiro alaa. Jooni, si tawii non no woodi yimɓe jooɗorɓe dans les pays occidentaux, des faux influenceurs ou blogueurs qui vous dit, rentrez au pays, min miɗo reconnaître. Ko ko waɗɗo ɗo ko min atti waɗde ɗum. Mi yenni Doumbouya, mi yenni Amara Camara, mi yenni Bala Samoura, mi dogaali. Min, si tawi ko min e ɓen ɗon wondi, ko ɗon mi ɓuri hay marde garantie. Parce que hari ka opposition mi woni. Min hannde si mi yahi ka mouvance, a tawi ko ɗon mi ɓuri marde doole. Parce que y aura tous les moyens quand même. Min mi naa mi traîtrejo. Ɗum ko ma faamon ɗum. Ko intérêt ji yimɓe ɓen, valeur ji jama on, ko ɗum ɗon ɗo ɗon faamude. Mi wondi e opposant, mi hulaali. Ko fewndo mi wondata e laamu, mi hulata ko yimɓe wolta. Ko ɗum taw doit ɗon faamude. Le pouvoir est différent de, le mouvance est différent de l'opposition. Donc, ɗum doit ɗon faamude, ko ɗum doit ɗon heɓude conscience mum. Mais, buye mon faamata, kono on faamay. Wallahi, o combat mo jokkuɗon, combat fenaande. Wulee. Min non en yennindirta. Ko miɗo anndi non kala marɗo hunduko, kala faalaaɗo piirude, yo on tigi hewti Conakry. Ko ɗon gere on woni, na France, na Amérique, na Ukraine, na Russie. Yo on tigi hewtu Conakry. Inna Doumbouya, min arino, Aliou Ba ardino. On tigi ndaara non, qu'est-ce qui va passer après? Faami? Donc, mo woopini ɗum, yo on tigi yaltu. Ndaare stratégie ji ɗin fuu sala. Rien absolument. Hannde Ousmane Gawal tun lanni on hulɓinde. Kamɓe fof ɓe susta jaabagol Ousmane Gawal. Ko min tun suusi wolde fii makko ɗo. Gooto susta. Parce que mo, kamɓe tun Ousmane Gawal o seekay ɓe ayona. Ɓe anndi mo goy. Ɓe susta mo. On fof ɗon anndi ɗum. Hiɗen ɗo, ɗen anndindiri. Hiɗen sutondiri Ousmane Gawal tun ɗo honjo an jannike on ɗo. Ɗon anndi ko njelo jeyaaɓe UFDG faala heɓude poste ministériel ni. Au niveau de CNRD, ɓe men anndi. Ɓe men anndi. On no yurmi, hakkunde Allah. Donc, mi haalani on, c'est le bon moment d'adhérer. C'est le bon moment d'adhérer. Wallahi, min tun, min e nder la Guinée fof, ko min tun waawi darnude Ousmane Gawal, mi waɗa huunde o wattana yila e mum. Onon ɗon fof, gooto susta mo, o wowluno kanko Ousmane Gawal. O yande kadi o si ɓe wowli innde makko ka siège UFDG, o yaha huwa ɓe nduggu, nduggu. Ɓe suusaali. Wallahi ɓe suusaali, ɓe huli. Mari voix yennugol lan ka commentaire oy ɗo. Kono ɗon mari ko gerdon de, wallahi ɗon mari ko gerdon. On ɗo ɗaɓɓude laamu. Min baabe Allah noddugol, parce que o wata lan sansinde avis ji an ɗin. Min Ousmane Gawal, mi haalani mo. Min alaa programme fii golle. Rien. Na men koperuɓe. Ko laamu o jogiti, ko laamu wonno ɗaɓɓude. Moi, j'apprécie o ɗaɓɓi laamu ko ɗaɓɓata ko mo jogiti. Mo gerdude e mum. Donc, hay on ɗon on suusaali, ko Dumbuya forontoton. Ko Dumbuya forontoton. Jamais. Min ni on o blogueur fop, mare mandito ɗon. Nous sommes aujourd'hui le combien? E, abbe mi wolana. Hay yimɓe ɓe ngaccay ɓe ndaarugol ɗe balɗe. Billahi, wallahi, tallahi. Annda Paykun Saare. Blogueur on min non, fo accay ɓe ndaarugol ɗe balɗe. Ɗe balɗe arayɗe ɗo, on yiyay. Je vous promets, d'ici le mois de août, à partir de mois de août, kala blogueur jo wolayɗo fii gere Lagine, yo are piire yenna Dumbuya, goɗɗo ndaarata mo. Mare mandito ɗon. Paykun Saare haalani on ɗum. Mare, hannde nous sommes le 31 janvier. Mare ɗum ɗo kadi. Min d'ici le 1er août 2025, blogueur jo noddayɗo yo gere waɗu, piiro yo waɗu Lagine, goɗɗo ndaarata ma. C'est fini. Mare ɗum nan. Ɗin non kadi Paykun Saare wolan non ɗum ɗo no wolirno non. No, ko kala wonɗo noddude gere, na Paul ou Pierre. Ko fop kala wonɗo noddude gere fii yo piire. Hannde kay goɗɗo jaɓata ɗum. Mais, c'est-à-dire, ko Pullo Fuuta tun wona sacrifié de ware. Ɗum no metti. Hein? Ɗum no metti. Enen ñande wo ko yen ware, ñande wo ko yen piye. Kere ko en babbi, ka ko en kulle. Mais wi Alhaji Mamadi Dumbuya, ay mo woli ɗum, on tigi soketaake, waretaake. Hay gooto wiyaali darto haa maaya. Hay Nelaaɗo doguno, Nelaaɗo wi, e, ay mi tawi ɓee ɗoo no ɓuri men puissance, yo men potto, men potti. No honno darorton haa ware ɗon? Inno ɓe inna, ara kadi ɓe fenana on ɗa. En kon patriote ɓe. Patriote. Patriote. Hannde noddanee lan ɓe blogueur ɓe, parce que Mamadi Doumbouya ko Hollande o attori. O rewi France. Mi nde ndappaare wiyeteende Ilole Diaspo no inna le combat commence. Ndaari on mi jali, ha on ko vrai ndappaare, o arno Sénégal ɗo. Himo yiilo, hay waɗugol vidéo o suusaali. Sikkili an e Doumbouya on heccira, e Ilole Diaspo e Doumbouya heccira, ari Lagine. Regilo ngay ko on gore. Wallahi no yurmi, billahi, wallahi, tallahi. Si mi woɓɓe no wola ɗo ɓaawo téléphone e mum, hino koomo. Haray ɓe ari ɗo, haray ɓe suuɗo, haray ɓe ɓappino, ko ni ɓe yartay ni, ɓe yara, haray ɓe waɗi kepiyoy, ɓe yurno ni, ni. Kerse ɗum, ɗon anndi ko ndappaajo o suusaare daro ɗo suuɗo ka ɓaawo rideauji. Attention, je veux pas qu'ils vont me découvrir ici. S'ils me voient, ils vont me prendre. Hara heɓe ƴetti taxi ɓe huli. Hono woni ɗum? Faut assumer. Hara ɗon huli. Yagol ɗa Faransi piirode ɗon e garde e ɗiɗo e. Doumbouya o ari o nangi Alpha Condé. Min voilà l'homme qu'il faut. Tola Ba ñande o no voyage sans suite. On ɗon kan goɗɗo wolta mi makko. Onon jooni. Ko Love Endu mi jammi mo. Hakkille Allah, Love Endu on ɗon mawɗo wonde a yiyay mo wattiɗo, a yiyay waɗɗo o zaki, kono ɓe innata ɓe waɗooɓe sawling. A yiyay waɗoowo sawling. A yiyay waɗoowo sawling. Wonde mi nanay mo wola ɗo. Yimɓe ɓe ronki ɗum. He, jama o ronki ngi haala, ngi haala lama. Wonde mi ndaara on no waɗa ɗo vidéoji. Hi, yo Allah lancu laamu ngu, yo Allah waɗu ngu ni. Kere na Allah suɓi Doumbouya lammini mo. A mi haalna woni goonga. Ko mi woni ɗaɓɓude ɗo ko fiita fulɓe ɓe ware. Ya, min son fijiri lammi, mi luppoto on de. Ɗon paga yalaade, min hundu kanko alaa e pake de. Min hundu kanko, min mi accanta e gooto de. Min ko mi feetuɗo. Min hay gooto mi accata, personne. Ah, min ko mi eskorooru, miɗo jaɓi ɗum fow, ko mi naafigi, j'accepte tout ça. Kono onon ɓe wona naafigi ɓe, meɗen habbi ko arta kon yeeso. Nani? Yeeso, ko arta kon yeeso, ko ɗum ɓuri welde. Onon kon na na on etunooɓe ka. mon ngun, onon wonɓe ɓen pire original, kon to hatti. Haa hannde on meeɗaa piirudude hay e gardiijo Dumbuya. Haa hannde hay gardiijo Dumbuya on meeɗaa affrontude. Hay yi'uɗon Dumbuya on soofa e tuube mon. Ɗon huli reedu, hiɗen mugu maganno. Ɗon yurmi e. Ono. Yaafee de ko mi woni ɗo internet on moƴƴa. Donc, je sais pas. Connexion an o woni moƴƴa. Une fois que si ɓe noddi, perturbiyoto quoi. Ko ɗum waɗi. Donc, non, min mi besoinaaki e soutien. Ko anndi on mo besoin ni e soutien, ko debbo mo enɗi mum yani. Ko ɓen besoin ni e soutien. Min Paykun Sarr, en besoinaaki e soutien, qui ce soit. Mo kala yo soutien hoore mum. Min mi besoinaaki e soutien de, ko mo enɗi mum yani. Besoin ni e soutien. Min ta gooto soutenant, soutenez leader ɓe mon ɓe. Soutenant wonɓe ɓe ɗaɓɓude laamu. Min enɗi a yana ko goɗɗo waɗanammi ɗo soutien. Faami, min ɗo ta gooto waɗanan ɗo soutien fus. Min ta gooto soutenant. Min mi yaali mo soutenuɗo yaari yeeso. Kala mo soutenuɗon ko maayo o ɗo, min taw soutenant. Besoinaaki e soutenance mo. Nani, donc mare soutienji mon ɗin ton. Min ta gooto soutenant, accide lan e esprit an o. Min ta gooto tawtan, min ko mi inni kala faalaaɗo jam e kisiyee yo yaw soutenant magga. Min ta on soutenant, soutenez, mo kala yo soutenu kala ko faalaa. Min mo marde affaire Conakry ko Général Mamadi Doumbouya. Alhaji Mamadi Doumbouya, min ko on ɗo mi marde affaire na goɗɗo goo. Donc, si ɗon faalaa mo soutenant, soodina keliraaɓe mon ɓen soutienji ko ɓe waɗira, ɓe tambora enɗi maɓɓe ɗin. Faami? Donc, je m'en excuse, no anndirɗon non. Connexion an o moƴƴa, moƴƴa. C'est ça le problème. Min mi haalana on ɗo tawo. Mi Paykun Sarr, min na goɗɗo waɗi mi ko mi woni kon. Ɗum yo welu mo mettata. Si metti goɗɗo, si ɗum metti goɗɗo, yon tigi ndaarno gerda. Faami? Faamina ɗo, hiɗon firni. Hannde mi yi'i Amadou Simba no wola fiya. Mi ndaari, mi yahi mi zoomi o photo grandjo. Mi tawi kanko e Mamadi Doumbouya ɓe heccirayi. Wallahi ne, sa ndaari Amadou Simba ne, a ndaari Doumbouya. A tawi kamɓe ɗiɗo ɓe heccira. Hannde si Amadou Simba e ko lanɗo Pular so arayno mooɓana men ɗo konu. O nangana men. O nangana men, o nangana men Mamadi Doumbouya, jama on kellanayno mo. Kono min, mi ala, mi haalna on. Franchement, min hiɗon kirɗalan. On jokki Mamadi Doumbouya duuɓi jelu o yanaali. Onon ko mbo wawɗon liɓude e onon on daraaki. Anndi ko mbo inata goɗɗo yanay, ko foti hara an hiɗa darii. C'est ça même d'ailleurs qui est plus important. Anndi ko mbo inata, yi a yanay. Onon ko non taw dari ɗon, hay ka leydi mon on tabita. Ko wonɗo e leydi, tabiti e leydi, laami leydi, ko inata goɗɗo yanay. Onon o wawata sokude goɗɗo, o wawata kinapude goɗɗo, o wawata darnude goɗɗo, omo waɗo liɓude. Ɗaɓɓe taw no daroron, si non on liɓay ko dari. On ɗon yurmi goy, billahi hiɗon yurmi. Hein? Hiɗon yurmi. Ko dariiɗo. On faami? Ko connexion woni moƴƴa, parce que ɗo ka suudu ga kam mi woni ɗo, internet ton moƴƴa depuis mi ari ɗo. Wani min téléphone ji an ɗi woni trop puissant. Ka getoru an tun ko ɗo, inchallah, d'ici le 5 ara en hewti ka men. Waɗen golle men wowɗe ɗen. Golle men anndaɗe, golle men tabutuɗe, golle men yiɗaɗe yeɗa. Ɗe yimɓe yiɗi. Jiwo mo, acce, miɗo mari ni, miɗo waɗi scénario e labakoy. Scénario hoy moƴƴo e mawɗo, ka yimɓe jalata haa welto, ay menen. No woodi ko anini men arana yennindiro. Kono mi haalanaali ma. Piiji ɗin no arde no labira. Hara wana e sama kala. Sabu na yimɓe ɓe wi'ino ɗo wo Donald Trump artirta yimɓe ɓe. Hari hiɗon fena ɗo, yawɓe Amérique no nodda yimɓe yahooɓe nantindina haalaaji. No, haray ndaare tun no ndaar. Ɗo meɗen tori, kala wonɗo Amérique yenni lan, Allah ɓe artire. Ko etoɗaa non, etoɗaa de, sa yenni lan hara ɗa Amérique. Sa arti Lagine en fotti, billahi mi seekete. Hakkunde Allah. Foti on goy. Billahi. Mi yii ɗo neɗɗo on. Tore Allah, Allah yo maayu ton de. Allah yo maayu ton. Kala wurɗo Amérique yenni men. Si ari tawi men Lagine. En seekete de. En seekete de haa wolna men kono men bonnuma. Haray ko ɗum woni nder ton. Hannde ñalorma depuis bimbi lan landaade numéro paɗe Alaji Mamadi Dumbuya. Men soodana ɓe paɗe, men nelda ɓe. Paɗe hara ko labaaɗe ɗo, soulier walla veste moƴƴo, men nelda Alaji Mamadi Dumbuya. Ay kamɓe ɓe décidi ɓortagol tenue on. E laamu hay onon on faamini on laametaake. E men habbo jooni ko honɗum woni arde. Bon, en passage, je salue notre grand frère Aliou Ba. E jama on yejjitii mo. No yurmi quoi. Donc, non, yimɓe ɓen ndaaray lan. Mi yimɓe ɓen koy men haɓa. Yimɓe ɓen men haɓa few. Min hay e gooto mi haɓidaa e mum. Ɓe yimɓe wonɓe lan ndaarude ɗo. On faami? Ɓe yimɓe wonɓe lan ndaarude ɗo, ɓe fof no anndi ko goonga mi woni wolde. Ko woni anndi, Pullo Fuutaari heɓaali siga yaltoowo wolana yimɓe ɓen goonga, inna, "Ee, ɗum ko fenaande nii, ko jokkuɗon kon ɗo." Menen men wata teddinde goɗɗo e ɗum, e fenaande, men wakkilaaki. Hari ko ɗum woni menen men araali. Menen non men ari. Anndi menen fof no accani men. Ko hannde ɓe anndi ko mi feetuɗo, faala lan perturbide live quoi. Fii on noddirton o live an. C'est quoi votre programme? Keɗɗon sikkude min miɗo loppa e ɗum. La Guinée, la Guinée ko fii fof. Faami, donc tan sonjoore mon. Et ce que je vais vous rappeler ici, chers compatriotes, o yiyay wonnooɓe yennude ɓe fanki ka, parce que enen e maɓɓe yennindirta. Enen e yennindirta e maɓɓe. En hollay ɓe de quoi nous sommes capables. Nani, ɓe inni wo wawɗo ka ka hoore lappata. Wanaa ka ɗuma. En hollay ɓe ko honɗum gaynuɗen. Hollen ɓe haala e kuugal no seedi. Anndinen ɓe enen ko fow kono fow fotata. Faami? Hollen ɓe kadi enen esprit men o wanaa esprit bas. Enen na goɗɗo hoolorɗen ko Allah. Donc, haray ko ɗum mi faalno anndintinde. E nder o vidéo wonɗo arde ɗo, mi yiɗo artiste o no inna, "Menen, min jokkata laamu." Laamu go ena artiste fof wata jokkude laamu kadi. Woodi buy yimuɓe wacci Mamadi Doumbouya, ɓe meeɗa heɓude hay kaydiiri siiñaandi taw, hay passeport diplomate ɓe meeɗa heɓude. Min ni on hay immagol e leydi nodda lanɗo leydi ndin, ɗum ko waɗeede barki. C'est-à-dire jeeɗa e leydi, hara lanɗo leydi ndin ƴetta e téléphone nodda ma, wi'a ma, "Allô, franchement, ko wonɗa kon waɗde meɗen faala ya waɗir ni fii yo nafu leydi ndin." Anndu an ka grand personnalité de. Tawi lanɗo waɗanii ma ɗum, ƴetti téléphone mum, "E, ko honno miijiɗaa e fii ɗum ɗo?" Wi'aama ko ɗum ɗo e ɗum ɗo faala, o wi'a, "Mi jaɓi." Si lanɗo waɗi ɗum, haray ko faalaaɗo teddinde konngol ma. Ay non, onon mi yi'i anniyeeji mon ɗin, lan anndi non on faamay. Wallahi on faamay, parce que no juutirta non, le temps va nous dire, on faamay. Faami, on faamay piiji ɗin. On faamay doy, doy, doy. Ɗi fewndo ni on wata faamude ɗon excité. Kono ala, hara on yiyayno ko arayno ko yeeso. Anndi ko woni problème on. Ko mi faala yo sukaaɓe ɓen faamu. Sago men nde Dumbuya no iwa ka laamu wo, ay o luttata ɗon, hara ko pullo laamoto. Ko ɗum non tun woni menen programme amen on. Ñande kala Alhaji Mamadi Dumbuya décidi organisugol élection, o potto. Min fof wolay fiya. Min, on wolaali taw. Parce que on yallan taw ka Palais Mohammed V, min e Alhaji Mamadi Dumbuya, men amen. Ko nden on wolaali, préparé wolugol, chargé téléphone ji mon ɗi. Min ni chargé téléphone ji mon ɗi moƴƴa. On yiyay lan min e Alhaji Mamadi Dumbuya, men e men ni. Min e Alhaji Mamadi Dumbuya, men waɗa kalen. Nde ñande kadi non mi habbo kon no wolto. Kono woni problème o. Kere ɗum ko woɗa, ka ko onon woni ben an. Ko onon liɓanta lan dépense. Ni, ɓe memindira ni yo min e Alhaji Mamadi Dumbuya men amen ni. Nde ñande kadi hara e giriji ɗin no moni. Hara yiɓe, ay na, dana, dani ɓe no beppa o kamɓe waɗi mi ko mi woni ko. Min yiiday lan kay Mamadi Dumbuya, ke ɗum ko woɗa. Ya, nde ñande kadi hara yiɓe giila, hara e giriji ɗin no fetta. Ɗi moni. Ɗi wuuti, ɗi waɗa wiiwi. Ɗo huɗa e piɗo mari anniyeeji bonɗi ne. Ɓe kon kawtal bongal. E, Allah no wi moƴƴa e kawtal mon ngal, on no bonoɗo e kawtal mon ngal. E, no ɓiɗo hulɓini. On yiiday lalle Alhaji Mamadi Dumbuya net. Ɗon, suma ɗon ara kelle helti. Jon, no mi ndaara kadi kon no feƴƴata. Faami? Na problème non, min e yennindirta. Min yennindirta hakkundeeji men. Alaa yennindirde, en alaa piiro, en alaa e Sonko. Bon, innuɓe ɓen wo no mari zone de l'axe Dakar. Mino faala anndude ko hombo woni ɓen. Ɓen jeune ɓe laksi ɓe wonɗo wowlude. Anndi ɓe no sikkude min ko mi intérêt. Hara goɗɗo hulɓinay la, yii, quand tu viens ici. Ɓottere mon, onon ɓe hoolorɗon ɓe fop. Kala mo hoolorɗon, je dis fuck you. Yo on tigi prépare. Miɗo arde. Ɗo yurmammi. Miɗo yurmammi, eh. Min ɗo yurmammi, vrai, vrai. Ɗo yurmammi. Menen non men dogata ko baabiraaɓe amen dogi kon. Men yahay Lagine, men sendode. Men walla yimɓe ɓen. Men assista ɓe. E ber ko men waawi kon. Voilà. Onon laamu ar ngo piire e maggu. Piiro yennindiron. Ko ɗum gaynoton. Yimɓe fussabaagiiɓe. Yimɓe ɓe alaa détermination. Yimɓe fooɓe. Onon on piiranay laamu heɓon ka laamu heɓoto dogon. Onon ko yimɓe honɗum? Hein? Non ɗo yurmi quoi. Aron haa ka laamu ngun heɓoto ɗon dogon. Waɗon gurdu, gurdu, gurdu. Non, non, non. Il n'est pas bon. Mamadi Doumbouya, ko ni, ko ni. On yaali fof no jeejude mo fii yo laamu. Eh? Fof no jeejude mo fii yo laamu. Fof no reeni ɗum. Hannde o yii fof no waɗde naafiqiyaagal fii yo laamu. Onon ay ko onon ko on halal. Onon na on naafiki. Eh? Onon na on ɗuma. Jooɗee ɗon. Jooɗee ɗon nan. Onon ko on ɓii halalɓe, onon non, onon ko on patriote ɓe. Ko ni yawɗon dartoɗon Seeku Tuure, o beebini en, o beebini mawɓe men. Ha! Ko ni kadi jokkirɗon, n'est-ce pas? Jokkirɗon Lansana Conté. Ɗon kadi beebina ɗen ha, jokkirɗen Dadis Camara, o wari en. En Alpha Condé kadi, même chose. Sikkon ɗo kadi men jokkay on oɗo wara men, men sali. Men faami. Men faami. Min si ko min habborɗon fii waɗugol Doumbouya gere. Mi alaa finkaari. Mi alaa arme. Mi alaa hay fuy. Mi salinani. Watta ɗum. Hannde kadi non kala kadi dentotooɗo lan ndaaran mi. Ko njelo ƴetti ɗo ɓiɓɓe mum naɓi Belgique, naɓi France, o fita ɓe ware, fita ɓe piye, fita grève ji ɗin bonnuɓe lekkol on. Ii, no, Lagine gere no ton. E, kono ɗon welti ko yimɓe piyete ware gaañe. L'axe de la démocratie faamaama lanni, hannde kadi ɗum c'est fini. Ɗum na intérêt, menen na men politicien ɓe. Menen ko démocratie men woni piirande. Tawi no gasata, ɗum kadi yo welu mo mettata. Kadi Alhaji Mamadi Doumbouya, ara meɗen salmina ɓe fota fota. Surtout ko ɓe recevi kon sukaaɓe ɓen. Ɓe jenti sukaaɓe ɓen, sukaaɓe ɓen wolani ɓe no faala lekkolji, no faala laawi, no faala ɓuttu, faalaaka wareede, faalaaka piyeede. Ko ɗum metti on. E ja, ono ɗo woni criminel ɓuri Général Mamadi Doumbouya. Wallahi billahi tallahi. Ɗum hulɓini. Et puis min mi huli on. Min on décevi lan. On décevi lan billahi. Min miɗo sikkude hari. E on wonanaa ko pullo waretee kon. Jaayi ɗon woni prêt fii yo pullo ware quoi. E ay na neene mon wona wareede ɗum, na miranji neene mon, wana cuuɗi mon, wana ono wona pi, no, taw jeeju hay gooto ta yennu fii Alla accee ɓe yenna, ɗen weltanii ɓe. Ko ɗum ɗo ɓe waawi. Ko ɗum ɗo woni li anniye maɓɓe on. Anndi buyno ɗo, mi haalni on, min buy yiɗaa lan. Miɗo anndi ɗum. Ɗum min ay miɗo yiɗi hoore an. Mwah. E lan weltanoo neene an jaara. Neene an ko debbo moƴƴo. Neene ɓiɗɗo mon on barki. Hannde Afirki fof no woola fii ɓiɗɗo mon on, ɓiɗɗo mon on, ɓiɗɗo mon on, ɓiɗɗo mon on jooni. E o décidi yaarugol kadi autrement parce que ɗon anndi ɓiɗɗo mon on ko tawɗo laamu. Mi haalanno mi laamoto. Ɓe no jooɗo wona contre pouvoir an o. Ye, oɗo wulɓini Dumbuya ko goreejo mum. Ono e Dumbuya on heccira. Ɗo joɗɗo ɗon sonkana yimɓe. E acce, acce ɓe, acce ɓe ɓe feeta. Acce ami hewta Dakar ka geetooru an hara connexion on no moƴƴi. E ko ɗon ɓe anndata ko fuɗata si setta. Haa non mi yi'a goɗɗo kay no monoo ɗo, no fecce feccen no fenaande. Yennugol tun gayn ɗon. Non tun, après ɗum kadi, kono waawɗon, kono kadi arta lanndo pardon. Parce que janngo, janngo, on yi'ay taw on, oui, président Paikoun Sarr est là, avec son protocole, bien aimé, avec les aimants du pays. Et na goɗɗo mono. Ça, c'est des hommes d'affaires, ça. C'est la politique, mon frère. On ɗon sikkude menen meɗen hakkawa mon. Yimɓe ko yimɓe piye. Yo yimɓe ware, onon joɗɗon siññino ɗon. Yiɗan, hii, courage, le combat continue. Mi fenaande. Fenaande, brother. Fenaande, gasta. Hannde kadi gooto warataake ɗo. Ɗon si tawi ko ɗum woni ɗon. Maa ko ɗum faal ɗon ukkude problème. Ukken problème. Menen meɗen ɗo, meɗen Dakar, oui, voilà, on marche comme on veut. Aljinta jeejo hay gooto, kala jeejuɗo ɗo goɗɗo tawi no mi yarlanaaki ma. Tigi yennu. L'ont qu'à insulter, et ça me dérange pas, moi. Ɗum haɗata kadi on tigi soofina plat on mum. Habbe mi addana on ɗo couscous du pays, on suma ñaame. Min ko yennoton mi ko miɗo wujano on nebbam. Habbe mi wujano on nebbam, parce que ko non mari souci. O yenniima wujo nebbam. Wujanoɗaa mo nebbam haa yona. Menen mo yenniima meɗen wujo nebbam Nova. No kirɗa men. Menen si goɗɗo yenniima meɗen wujo nebbam. Kede meɗen, meɗen loppa e. Wujo nebbam haa yona. Ɓe waɗa kadi hay ka daande. Yenniima wujo nebbam jokka haaju ma peti. Ko ɗum gaynoto yennugol yimɓe. Onon depuis taga ɗon kon iwdi annabi Luutu. Yimɓe Haamaana, yimɓe Fir'awna, e yimɓe Numuruudu, yimɓe ɓe Alla huɗi, malayka jaɓi aamiina. Yimɓe ɓe laamotaako, jaɓataa laameede, ɓe naada yiite e mon. On faami? Laamotaako, laametaake. A on ɗon jini ko foti. Général Doumbouya, a yii lan ka, miɗo wuji nebbam haa loppi Alhaji Mamadi Doumbouya fewndo ɗo. Yimɓe ɓen no yennude lan sabu ma. Wo ko fii min ni, yo yimɓe ɓen wonu ɓaawo ma ɓe neeto, ko ɗum ɓe woni mi yennirde yo général. Awa ɓe gaynaali. Ɓe annday miɗo ɓaawo ma, Général Doumbouya, je te promets. A annday Payku Saare woni ɓaawo ma, ɓottere ɓen kullunkun. Mais si Afiriki fof woni e pays, si Afiriki fof wontiri nokku gootu, mi wontira e nokku gootu, mi seekita bolonda. Général Doumbouya, naari ɓe, naari ɗa, hari ɗa maapi, yo mi woni ɓaawo ma, jooni no ay ɓe provoki, jooni ko enen en signi contrat à vie, ko ɓeynata kon, honno ɓeynata ɗin contrat ji ɗi lannata? Ko ADN, kono ɓeynata ɗin contrat ji ɗi lannata? Wolanee lan innde ɗin contrat ji onon jannguɓe ɓen. Ko honno ɓeynata ɗin contrat ji ɓe? Ɗin contrat ji ɗi lannata. Contrat ji ɗi, honno ɓeynata ɗin contrat ji ɗi lannata telen Europe ton? Mi faalaani en siñude. Allo, allo. A hewtoyi? Mi hewtoyaali. Iɗa muñcude ko weli. Kono wayi? Meɗen wujanaade yimɓe ɓen nebban, ay men inni maggon ko yo jamaa o respectu. Hara yimɓe ɓe waraaka e ɓe moni. Menen non men wujoto nebban. Ay an beti an a yiila, an ɗa anndi. D'abord, min kono mi ari ko mi haalna yimɓe ɓen ɗo, ko ɓe faamu fii hun gooto. E ɓaanini min lan e tournée, mi alaa haalde fii politique moƴƴo. Ko mi anndu ko mi haalanta ɓe tun dans la vie là. E mo kala no mari no waɗirta piiji ɗin non, gooto forsata goɗɗo goɗɗum. Si a décidi a inni ko ɓaawo Mamadi Doumbouya wonɗa, wata gooto ƴettu ɗum problème. Wata gooto ƴettu ɗum. Mi décidi haa mi yi'a goɗɗo yo waɗu goɗɗum. Mi décidi no déjà. Fii ko no ɓe faamira quoi, parce que argo yenna nene goɗɗo fii goɗɗo change avis. Chacun est libre. Arrêtez d'insulter les gens à raison de leurs opinions politiques. Moi, je suis pas du tout d'accord avec ça. Eh, Abba, attends, je vais mi yewta ɗo. Ça fait plus de combien d'années là, hiɗa réseaux sociaux, il faut dire maintenant gila 2020. T'as dénoncé de régime 16, en hewti ɗo. Ani maintenant, ko ɓaawo Doumbouya wonɗa, ou tu soutiens ses actions. Ko min nata yimɓe ɓen. Ça sert à rien d'insulter la mère de Paikoun Sarré parce qu'il soutient Mamadi Doumbouya. Ça ne sert à rien. Vous êtes de l'UFDG ou vous êtes du CNRD ou vous êtes de, c'est pas, UFR. Ɗa mari ɗan nebban ɗo mixa. Nebban moƴƴan wujeteeɗan. Abba mi gayna haalde, après ngarta e on côté ɗum quoi. A gollira ɗan nebban wiyeteeɗan mixa. Min wujata ko nebban, ko parfum mi watta. Ɗan uuri ha. Ok, jooni habbo, habbo, ta perti ba, habbo mi yewta ɓe. Les gars, les habbo tun, habbo tun. Ay, menen ko Alhaji Mamadi Doumbouya wiyata ɗo. Alhaji Mamadi Doumbouya, wi ɗum. Non. A wiya El Hadj Mamadi Doumbouya, tu descends. Ah, laisse-moi finir, laisse-moi finir. Ah bon. Tu diras El Hadj Mamadi Doumbouya. Ah non, je dirai pas El Hadj Mamadi Doumbouya. Ah, tu t'abonnes live on, t'abonnes live on. Min ko live on de, min ɗo ko live on de. Mais pourquoi kono mi nata El Hadj Mamadi Doumbouya? Parce que o yahi Makka warti. Au moins, quand même. Non, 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 hajjoyaali de. Doumbouya hajjoyaali ko umra o yehi. Oh, non, Doumbouya hajjoyaali. Mo inna Alhaji Mamadi Doumbouya o bay mun ko ñalle. Doumbouya hajjoyaali. Alors, les gars, écoutez. A inna taw Alhaji Mamadi Doumbouya. Accu Paikoun Sarré, laisse-moi parler. Comment on est, c'est important. Ah, non, non, non. Ko wol, ɗum ko haaju important ma. Mene ɗo ko Alhaji Mamadi Doumbouya. A wolay ɗum wola ko faalɗa kon. Non, là, si tu deviens alors toi aussi un dictateur. Parce que là, tu m'imposes, tu m'imposes, en fait. Hein? Yo, menen ko dictature. Kere am ɓe waɗal ma inscrit ka parti UFDG France ɗon. Ɗum kan na dictature. Ouais. Hein, on t'a exclu de la communication. An ko laabi jeluɗa wartaade ɗon, a yahi Ila, a yahi France, a yahi Belgique, hein, a jindi ɗon, ha hay a ari ɗo, hay woɓɓe jaɓaali ma e recevude. Hein, ko kara yiidirɗa e woɓɓe, hay ɓe calculama, ɓe ƴettuma feetuɗo. Tu vois, a yaari ɗo, ɓe losanima. Kama dikka ɗo, ɓe losanno mo hôtel ka. Résident Mamou, a ari aɗo, est-ce que ɓe tefi hay siɗa ñaamude? Tu es un simple étudiant. E, taɓe so njii yimɓe ɓe wi Alhaji Dumbuya yandi, ɓuttinana hoore ma. Alors. Non, mais wondiren nden goonga, ɓe no faamino ko kamɓe wurni goɗɗo. Ah, non, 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 en fait, ko ɗum woni ɓe haalande, min ko ino ko moni haalande yimɓe ɓen ɗo. Eyi, Alhaji Dumbuya, yo to meɗen mag. Ok, laisse-moi Paikoun Sarr, abo mi ɗum andi si mi fuɗɗike haalde, mi kadi ko ɗum suusa, si mi fuɗɗike haalde goɗɗo perturbiɗa, mi perda e filo. Mi tewi, mi tewi e. Mi tewi. Ah, le gars, tu sais, parfois, tu es incontournable, quoi. Écoute, mi tewi, mi tewi. Ko Paikoun Sarr on haalde ɗo, quand vous êtes avec lui, il est timide. Hay mo gooto haalata. Je te jure, kanko mi wondi Sénégal, fo mi, minimum, mi jooɗodi pendant on 30 minutes, comme tout wonno haalde, avec Mahmoud et les autres là, il parle pas, il est timide en fait. Ne les écoutez pas, ne calculez pas, il est comme ça. Souvent, généralement, ceux qui sont sur les réseaux sociaux, ceux qui parlent trop là, à vie active, hein, ils sont Ni Alhaji Mamadi Doumbouya no welti. Voilà, donc c'est bon. Eh, les gars, écoutez, ko politique woni. Eh, si Paikoun Sarr décidi nugol mo soutenir action ji CNRD ɗin, wata gooto ar yenna mo ɗo nene, wata gooto yenna mo ɗo baaba. Ko piyun gooto wawɗo waɗde. Alors c'est de lui boycotter. Mais venir ici, insulter les parents des gens parce que ɓe change opinion politique, UFDG jannaali on ɗum, UFR jannaali on ɗum, Alhaji Sellu jannaali on ɗum. Haa hannde Alhaji Sellu innaali o goɗɗo yennuɗo goɗɗo nene e baaba fii politique. Wata acce yennugol yimɓe ɓen quoi. Min ko nomar ko men. Ce n'est même pas une histoire de Paikoun Sarr. Wata gooto ar ko Facebook ɗo yenna goɗɗo fii himo inni mo soutenir Doumbouya, fii mo soutenir RPG, fii mo soutenir Cellou Dalein, fii mo soutenir UFR. Ɗa mari effet gan e ya sonki. Non, non, non. En fait, moi, ça me saoule parce que je vois, ce sont mes parents, en fait, des gens qui portent le même nom que moi, qui restent sur la toile et qui profèrent des injures tous les jours. Non, mais mi ndaari, ari, j'étais en mouvement là, j'ai vu des commentaires. Et moi, personnellement, je sais combien de fois on m'insulte sur les réseaux parce que j'ai pris une position, parce que j'ai défendu telle idée, parce que je suis dans une telle position. Tu vois, c'est comme ça, les gars, acce yennugol yimɓe ɓen. Acci Aldi, ma acci mi lanndo ma, ɗa faala hoɗde Lagine ka faala? Tu vois, ah bon, ben, c'est mon souhait. C'est mon souhait. J'ai fait le tour de la Min na ya lancu portogoy, min ɗa faala yaade Lagine ka faala? Ben, ko ɗum e ñanta Lagine alors? Mi lanndi ma. Oui, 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 oui. C'est mon souhait de rentrer. Oui, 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 ko a wola e Pulaar. Ɗa faala yaade Oui, ɗa faala yaade Lagine, ouais. Warɗa ɗo, ko ɗum bonnuɗa ari hoota Lagine. Alors. Ay, an a yenna goɗɗo, a piya goɗɗo, an e Doumbouya on alaa problème. Haɗi hoota. Bon, je peux pas aller en Guinée avec une telle situation. D'abord, situation? Non, non, mais attends, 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 parce que quand on parle Min non, min miɗo wawma nattude la Guinée. Polémique ton, Non, min miɗo wawma nattude la Guinée. Min hakkunde Allah wawma tippinde. Pouvoir de, ah, tu dis quoi? Min la wawma nattude la Guinée. An aɗa anndi, min miɗo anndi. Min hooreeɓe CNRD ɓen, yeeso ma, min miɗo asimi, min kala hooreejo CNRD mo faala nodde mi nodda. Miɗo wawma asirande, tippu la Guinée, tippa, tu connais, je connais. Ok, alors là, Tu connais ou bien tu ne connais pas? Je t'écoute. Min miɗa anndi ka annda, mi approuvaniima ɗum, ka mi approuvanaaliima ɗum. Bon, il y a eu beaucoup d'actions, mi na action min e ottere ɓen ko suuɗi. Min e Doumbouya si mi noddi o ƴettay. Direct. Mi suuɗo. Bon, écoute, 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 voilà, a waɗen piiji ɗin point, point. Les gars, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Ta ɗo ko fii Alhaji Doumbouya e Sénégal. Ɗum naade kon ko koni élémentaire, habbo, s'il vous plaît. On anndi na e cellule communication UFDG mi jeeya. Ah, attends, si mi ari ɗo, accu, après, waɗa e pagay ɗin après. Les gars, les gars, s'il vous plaît, écoutez-moi, écoutez-moi, habboton, habboton, s'il te plaît. Les gars, s'il vous plaît. Concentrez-vous sur le parti. Concentrez-vous comment développer l'UFDG. Parti on bo président on dogi. Président on dogi ɗa wona ɗo fii parti. Ah non, pas comme ça. Ah, fala ma. Accu mi gayna haalde. Parti o, mais parti on bo wonɗa wolde fii mum. Président on dogi, yoɗa wona ɗo fii parti. Écoute. Président on waɗi paɗal, ɗaya concentrez-vous. Attends, moi je suis pas là pour te parler de Non, mais écoute, mais non, non. Ah, président on dogi. Kono goɗɗo concentré no to. Yo yimɓe ɓen concentré no e maggo, ko président maggo woni Lagine. Président UFDG on o dogino ko neeɓi. Neeɓi netti, on alaa la Guinée. En fait, Paco Saré, Paco Saré, je vois, tu es un peu fâché, tu es un peu fâché parce qu'on t'insulte, je comprends. Non, non, mais non, mi monaaki, wallahi, mi monaaki. En fait, ne tiens pas trop compte. Andi, parce que yimɓe ɓen, ɓe yewɗani ɗo, ɗi yenna ɗo, nene yimɓe, baba yimɓe, ils ne parlent pas au nom de Cellou Dalein, ni au nom de Dialmatu, ni au nom de Ɗum to, goonga kan e wowlay e président alaa la Guinée ton, kono goɗɗo wata jokkirde on président non. Non, écoute-moi bien. Mi ko mi inni ɓe, ils n'ont qu'à se concentrer sur leur parti. Parti, oh. Fof na militant ɓe UFDG ni. Non, moi je suis en train de parler, je n'écoute pas. Ɓe wonɓe yennude ɗo. Ɓe ɗo wana, c'est des gens, en fait, c'est comme ça sur les réseaux sociaux. C'est mes militants, c'est mes militants, c'est mes militants. Ah non, là, ce soir-là, mi anndaa ko, ça va, la waɗu comédie, waɗa comédie. Comédie, miɗo wolde goonga wiya comédie. Hakkunde ma. Ah, parce que la fala yewtude e ɗa waɗde ɗum on quoi. Eh, les gars, attends, deux mots, deux mots, s'il vous plaît. Concentrez UFDG, kono UFDG développé, kono UFDG watta conquête, parce qu'il y a trois élections non arde ɗo. D'accord? Élection législative, élection présidentielle, élection communale et communautaire. Faut concentrer kono UFDG watta développé. Na UFDG, Non, non, si tawi ko fii ɗum en wolta fii ɗum, élection ɗo UFDG tawta. Ɓe tawtata, ɓe waɗi élection 2010, 2015, 2020, ɗum fof ɓe gagnike. Onon ko fii on ko campagne élection ɗum woni ton fii mum. Histoire de campagne. On memata ɗo élection, ɗum on yaltinte ton. Laabi tati, laabi tati, laabi tati ɗon tappude ɗo élection, fuu son addanal men résultat. Son alaa méthode go, si na fii wolgol élection. Parti on watte dissoudre, la vie continue. Ɗum c'est fini. Donc si on arta ɗo conseil ɗo yimɓe fii élection, ko ni jokkirɗo men tan Alpha Condé, élection laabi tati. Non, laisse-moi finir, après, bien, ah. Mais ini ɗum gasta. Mais, accu, voilà que Wallahi gasta, ka pays ɗo gasta, hannde kadi on participata élection. Alhaji Mamoudou, assalamu alaikum. Alors, les gars, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, wota goto mo naato affaire guerre, concentré no ko honno liɓde, wota goɗɗo yennuɗo, goɗɗo acce yennugol yimɓe ɓen ko réseaux sociaux. On faami? Goɗɗo ƴetti position mo kala ko libre, mo kala ko libre. Nami ɓe woni fijirde. Ko non mari ko mi yewta, ko non mari ko mi anndintina on quoi. Parce que Alhaji Sellu innaali gooto yennu goɗɗo réseaux sociaux. Anndani ko fii Alhaji Sellu wonde wolde ɗo. Non, mais non, en fait, ko haalugol, parce que abbo tun, abbo tun, abbo tun, abbo tun. Alhaji, laisse-moi te poser une question. Ko fii on no faalɗon participant de élection? Onon UFDG, fii on. Mais abbo mi explicanama. Ko fii on no faalɗon participant de élection? Miɗo préféri Aliou Ba 10 000 fois que yo Cellou Dalein participe aux élections. Mais c'est ton choix personnel. C'est ton choix, Paiko Saré. Tu es libre, en fait, dans tes opinions politiques. Mais pourquoi je te dis, l'UFDG se prépare, en fait, pour la conquête du pouvoir? Parce que la vocation principale de l'UFDG, la vocation d'un parti politique, c'est d'accéder au pouvoir politique. Parti politique, ko woni résultat final on, ko si o laamike. Voilà. Kono adi laamuɗon ɗi duuɓi tati ɗa, on gagnike ɗum. Voilà, voilà, ko contentieux-ji, piiji buy waɗi, piiji buy waɗi, mais ñande goɗɗo après nay. Ñande goɗɗo après nay. E jooni non hino kon ɗo, ni Doumbouya ɗo, pour son intérêt. D'accord? Fii vivugol, sago makko UFDG wuuray, CNR, on, UFR wuuray, RPG wuuray. Ma ɗum si on parti politique ɗon fof maayi. Hara parti politique fus alaa. Ba, ñande o jooɗoɗi ɗo avec Kere parti politique no Burkina, ma Niger, ma Tchad. Il y a des partis politiques ko woni système on naago tun. Alors, Paiko Saré, je veux pas qu'on aille trop dans le débat politique. Oh, ouais, on yiɗa goonga, onon goɗɗo wonnan goonga tun nerva. Yiɗa oɗon nerva, onon ko yimɓe daaniiɓe. Min mi ari waɗugol médiation. Min ko mi ari ko waɗugol médiation avec médiation toi. Hombo, ko an hollindiri lan e yimɓe Non, non, non. Waɗa médiation. Non, il faut, parce que à l'allure où vont les choses là, la façon dont mi yiriri, je sais, écoute, je suis un psychologue. No mi yirmani, t'es fâché, t'as envie d'exploser. Mais l'environnement ne te permet pas. Parce que ala nandi, ñande yiltutoɗa ko studio ma, tu vas, en fait, tu vas les faire payer sa casse. Tu vois, et que nous, non, min faalaka, parce que si on naati on bisbi ɗon, ça va exploser, yaha han, hara duwaka yawde ton, quoi. Min ga, mi ko mono, il y a plus de 1300 personnes qui nous regardent ici, s'il vous plaît. Nous l'avons connu, Paiko Saré, sur les réseaux sociaux. Il a pris beaucoup de risques. Min non lan andi. Beaucoup de risques. Ala ko subit alors comme des menaces. Moi, je l'ai rencontré, c'est la première fois yi'ugol mo Sénégal, hein. Je sais qu'il Je sais à quoi il est capable.